Sar Aim Hanse keso kachelang ahem along pen kajoi ajok api abo atum manghuprong. Niphai 29 Chiti achiklo lakha 22 Sarupathar constituency angklang Panglangso number 2 Silvung Mong station keparlopon Sarthe Bey arong amekar Dilip Hanse lapen Purnima Beypi atum asopo adakvam Sar Aim Hanse kedamtang 2021 aningkan pen keso kachelonglok ajok se kachelangdamji aphan pura Deithor arlong chuhu akurusar mate amondir along an ponlo. Bonta keso abang kememedet ajok keso kachelangdambom ahem pen kajoi amat nonpu anta hem cheleledet ajok asarpi lapen asarbura atum manghuprong. Lasi Sar Aim Hanse aphan badu abangphu bangphi atum le theklong abang aling sitame ning keme pen 6901560866 lapen 6002518044. Labangso aphone anumber along nangbirta ikvek tha pusi hamphang asong do-an aphan ta kesung kephodet ahemtun mate Sar Aim Hanse asarpi lapen asarbura atum choningri. Lapen keso kachelang-iji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC Kadom Terangpi lapen MLA Doctor Numal Momin aparta ongdung council kacharipon kethe keding atum aphan nangrapvek tha pusi Sar Aim Hanse asarpi lapen asarbura atum pherangke atum athengno choningripon ta. Tangte Sar Aim Hanse asarpi lapen asarbura atum pherangke athengno kaningjepon alam pile angton pen arjupon aso. Arnam Langpi pen Dhorom Terang report, Karbi Anglong, V9 News. To, tangte, la nangsopo komantu pen hem kave lapen amen kosonlo, tang pachini-pon tangte. Ne sopo hem kave ke chiklo jon dolo, lasi amen ta Sar Aim pu, chir arnisi ho Langtibung lasi do pu bang receive lo. Receive pen ma ho che-en derek amat anke chedamlo damna. Ahe amat chiri thekthe ong masi. Nonke thek ab akhoros ta chelong thekthedetlo lahe. Tangte, nangsopo aphan se langbompo konat si se kelang? Se kelang ke ho arlong chuhu an langlo ma ho dak pen nangkatjui do. Lasi dak iju vang ama adap an chu pen marsur damjui pen ke chetheklongledetlo. Tangte nanglitum la se kachelangbom ke, arnam arong si langton ma mate la doctor ahin ta langpon? Doctor ahin nat bang ke langledetlo. La arnam nat lang pen ma ho dak pen nangkatjui ma lang thekthedetlo. Don bang ke. To lam ni chubang khangchek Langtibung asor khangchek pata amen ta chethan thekthe. Ako lam nangningjeje arong amen ta chethan thekthe ma Buklia aklam along pusi Lukangplot pusi pu. Lasi ama anke chingthum nam kedamlo, ai arong anta damplutlo, ama halatum si nangkethan dunlo, lasi non bang ke. Nanglitum aphan ta he nanghang pen lapu achiningrilo ya lu pusi. Dan pherangke atum aphan. Nelitum nangchephan nangkok ke lalo, nelitum la Hanse hem arisomar chiklo jon he dolo, alangli se chelangbom amat hem nangcherapredet keso chelong pen amat damthap damphru. Lasi Karbi Anglong arat mate social media do-an pen ke hamphang asong do-an, KSA punon, Women Justice punon, lapen Karbi arat do-an cherap chetodun ra theklong abang aling setame mane receive pame ra thengthe chokche ra ladak mo aber contact number doji, lahai pen alombor pen mo nanglitum la a-family mate ladak ahem aphan nangpachihumri aphan si choningrilo Karbi Anglong arat atum aphan tame, social media do-an kadokave aphan ta. Lasi nelitum nanglitum aphan nangchophan nangkoklo lapen ke nangchohang nangkok, nelitum dak ke chiri thekthedetlo, chelong thekthedetlo. Lasi nanglitum aphan nangchiki nangkok, nangchiri nangkok,